Azul fell-akent a yessetma, anṣuf yes-kent, ssarameɣ bxir akk i tellamt. Surfemt-iyi ɛeṭṭleɣ fell-akent. Donc, la commande n lgaṭu i sɛiɣ. Sagi ad kent-id-xedmeɣ les beignets, d la recette i yelhan aṭas. Ttasent-d xfifit, ur settent ara zzit. Donc, nesɛa rebɛa tmellalin. Sɛiɣ rebɛa tmellalin, sin lkisan n uyefki yeḥman, sin lkisan n uyefki yeḥman, tlata tɣenǧawin timeqqranin n la margarine, tin ur nesɛi ara ad texdem zzit, tlata tɣenǧawin timeqqranin. Sɛiɣ lkas n sskeṛ, ur yeččur ara mliḥ, donc sskeṛ ssenqaseɣ toujours. Sɛiɣ yiwet tpakit la levure chimique, lemleḥ, snat tɣenǧawin timeqqranin n yiɣes n tmettunt, icelman n lqares akked lfarina i s ara nsemlil la pâte. Donc, après ad kent-id-qiseɣ s lkas acḥal. Donc, ad nkumaṣi, nesmir ayefki. Ayefki-nni ad kent-id-yeḥma. Sin lkisan. Donc, ad s-nernu snat tɣenǧawin timeqqranin n yiɣes n tmettunt. Donc, ad t-nerwi akkagi, ad t-neǧǧ ad yali 10 dqayeq, ad yexmer. Ad d-nuɣal ad nkemmel i wayen yeqqimen. Voilà yessetma, donc melmi ɛeddant 10 dqayeq, ad nkemmel i wayen i d-yeqqimen. Donc, ad s-nernu sskeṛ. Ad s-nernu la margarine neɣ zzit, ayen i tesɛamt. Ad s-nexdem timellalin, rebɛa. Ad s-nernu icelman n lqares. Ad s-nernu lemleḥ, bla ma nettu lemleḥ. Donc, ad nkumaṣi ad s-nesmir i lfarina, ad kent-id-qiseɣ acḥal. Ad s-nexdem la levure chimique. Ad s-nernu lkas nniḍen. Donc, wagi d wis rebɛa. Donc, ad s-nexdem lfarina ma tuɣal d la pâte, ad tilqiq, ilaq ara ad taɣar. Donc, wagi d wis xemsa. Donc, ad s-d-nernu mazal. Ilaq ad naf amek ara tt-nemsel. Donc, d wis setta. Donc ad s-d-rnuɣ ciṭuḥ. Donc 6 lkisan d nnefṣ. Voilà, dagi twenneɛ. Donc 6 lkisan d nnefṣ lfarina. Voilà, donc ad tt-ɣummeɣ s papier film. Ad tt-ǧǧeɣ ssaɛa ad tali, ad d-uɣaleɣ ad nkemmel. Akken tettwalimt a yessetma, donc la pâte-nneɣ dayen tuli. Donc ad s-nekkes papier. Nsi ad tt-nsers akk akkagi. Voilà, donc ad tt-serɣeɣ aɣummu daɣen, ad tt-ǧǧeɣ ad d-tali i tikkelt nniḍen, ad d-nuɣal. Akken tettwalimt a yessetma, donc yuli-d tikkelt tis snat. Donc ad t-id-nekkes, dehneɣ ifassen-iw deg zzit. Donc ad rceɣ plan travail. Donc ad t-mesleɣ akkagi. Donc ad tent-nemsel d tirqaqin, ur ttirqiqent ara mliḥ, ur ttuzurent ara daɣen aṭas. Voilà, yessetma akken tettwalimt. Donc melmi t-nemsel akkagi d arqaq, donc ur rqiq ara mliḥ, ur zur ara. Donc ad nerfed l'emporte-pièce les beignets. Donc ad nkumaṣi ad tent-id-nesformi. Donc tin ur nesɛi ara ad tessexdem lkas, lkas ahrawan. Tagi, talemmast-agi ad tt-id-tekkes tadimt n tqerɛet. Donc yella ttawil. Voilà, donc ad tent-id-kkseɣ akk akkagi. Ar uṭacu-nni azedgan, sxemmeɣ, zwareɣ lfarina, ulac ad ṭṭɛent. Donc ad tent-ǧǧeɣ ad alint daɣen, alamma ulint ad tent-nesseww. Voilà, yessetma akken tettwalimt, donc ǧǧiɣ les beignets armi d-ulint, donc kumaṣiɣ ssewwayeɣ-tent. Voilà, donc ad ẓrent kan amek i d-ffɣent. Donc ad s-necɛel i lgaz s leɛqel, ilaq ad ggunt daxel. Donc l'astuce-nsent, juste ilaq la pâte ad tili rqaqet. Ilaq ad tent-tesserqeqemt daɣen mi ara tent-tmeslent. Tagi d l'astuce les beignets. Donc atan amek i d-teffeɣ. Donc ad tt-ɛiwneɣ akka s zzit. Donc mazal-itt ciṭuḥ. Donc akken i kent-id-nniɣ, ilaq lgaz s leɛqel, ilaq ad ggunt daxel. Donc ad kemmleɣ akkagi, nekk ad ssewweɣ akk les beignets, ad d-uɣaleɣ ad tent-id-ẓrent deg le plat. Voilà, yessetma akken tettwalimt, les beignets dayen wejdent. Donc xemmeɣ-asent sskeṛ sufella. Akken i teẓramt, mesleɣ-tent d tirqaqin, xemmeɣ-asent 1 centimètre akkenni. Donc akken i tettwalimt, ulint mliḥ. Sdaxel d l'éponge. Ur swint ara zzit daɣen. Donc talemmast-nni, ssewwayeɣ-tt, xeddmeɣ-as akkagi tibaluyin i yessi. Donc, ma yella teɛǧeb-awen la vidéo-agi, ur tettumt ara j'aime, encouragemt-iyi, abonnimt à la chaîne-agi, ǧǧiɣ-kent di lehna d lxir, ar tikkelt nniḍen ma yebɣa Rebbi.